بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана гӀолехь долу марха муьлха ду дуьйцур ду вай, марханашах гӀолехь долу марханаш муьлха ду, отдел ю хӀара, гӀолехь долу марханаш муьлха дерш ду аьлла. И тӀаккха 191-гӀа долу хьадис ду. Иза عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال, Ӏабдуллайгара деана ду хӀара: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, висал я мага ца дира тхуна боху. Висал бохуш долу хӀума хӀун ду? Висал ши марха тӀиг-тӀигал кхабар ду иза. Масалан, ас тахана Ӏуьргаш хенахь марха лоцу аса, и оцу тахана марха даста ца дош, шолгӀа суьйре марха досту ас. Ши марха тӀиг-тӀигал кхабар ду-кх иза, даста ца дош. Шина дийнахь голодовать дер ду-кх вай. 48 часов хуьлу-кх иза. Иза а Делан Элчано кхобуш хилла и марха. Делан Элчано кхобуш хилла и марха. И тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхобуш гича, Делан Элчан накъосташа аьлла-кх: «Я Расулаллах, ахьа а ма я и висал, тхоьга а яйта иза», аьлла. Иза подряд марха кхабар. قالوا: «يا رسول الله، إنك تواصل», ахьа а ма до иза, тхоьга а дайта, иштта аьлла-кх. «إني لست كهيئتكم», аьлла цо. Со шух тера вац, аьлла Делан Элчано. Со шух тера вац. «إني أطعم وأسقى», аьлла цо. Шена а йоам луш, шена хи луш а шен эла ву, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть шена а тоам хуьлу цунах, аьлла цо. ТӀаккха кхечу Ӏайшата риваятгахь, Анас ибн Малика риваятгахь: «فأيكم أراد أن يواصل فليواصل إلى السحر», аьлла. Делан Элчано, иза риваят Муслим чохь магадина иза, и цо аьлла, шаьш илла-билла висал ца йича Ӏелаш дацахьа, Ӏуьргаш хан кхаччалц йойла аш иза аьлла. Ӏуьргаш хан кхаччалц йойла аш иза. ХӀун бохург ду? Иза, масала, вай тахана марха лоцу Ӏуьргаш хенахь. И марха лаца а лоций, и суьйранна мергаш ламазна ца досту вай иза. Иза дита а дуьтий, юха Ӏуьргаш хан тӀе кхаччалц. Нис 24 часа хуьлу-кх иза. Ровно 24 часа максимум вайн Делан Элчано магадинарг иза ду. Уггар дукха, хьо уггар дукха Ӏаш валахь а, 24 часа, кхин Ӏийша яцахь. Делан Элчано ша санна ма де аьлла цо. Ша санна шуьга даа лур дац шуна мел чӀогӀа лиъча а, шена гӀо деш а эла ву шен, аьлла цо. Шен Дела ву шена гӀо деш а, йоаманца а, маларца а, аьлла. И кхузахь дуьйцуш дерг Ӏеламнаха юкъахь къовсам баьлла, и йоаманца а, маларца а хӀун гӀо ду цигахь дуьйцуш дерг аьлла цо, дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг кхузахь дуьйцуш дерг душевный покой ю аьлла цара цигахь юьйцуш ерг. Синтем бу цигахь буьйцуш берг. И АллахӀаца а юкъаметтиг дика йолу дела, шен ийман чӀогӀа долу дела, оцу йоамане хьашт яц цунна аьлла. Оцу йоамане хьашт дац цунна, и тӀаккха Делан Элчанна а атта хилла-кх иза кхаба. Атта хилла иза, и Делан Элчанна Ӏибадатех Ӏибадат хилла иза, и Делан Элчано цхьанний мага ца дина иза. Делан Элчано цхьанний мага ца дина иза, и тӀаккха и вай аьлла долу и марха, деха марха кхабар эр ду-кх вай цунах. И деха марха а уггар дахдича, Ӏуьргаш хан тӀе кхаччалц бен дахдан йиш яц вай иза. И мергаш хан даста ца дошча, Ӏуьргаш хан тӀе кхаччалц дӀатоттур ю-кх вай иза. И цхьа Ӏуза йоам а йиъна, юха сразу марха лаца деза-кх цунна юха. Масалан, и за 24 часа цо цхьа Ӏуза йоам йиъна хир ю-кх. И за полчаса до фаджра я йиш ю-кх цунна йоам. Оцу меттехь шен марха достур ду цо, йоам а йиъна, цул тӀаьхьа уже кхин цхьа марха сразу держать дийр ду цо. Иштта висал иза дукхах болу Ӏеламнаха ца магийна иза, и имам Малики, Абу Хьанифа, ШафиӀи мазхабехь вообще мегаш яц иза, хьарам ду иза. Оцу хьадис тӀехь разногласие ю церан юкъахь. Амма имам Ахьмади мазхабехь мегаш ю иза кхаба лачуьнга. Мегаш ду иза кхаба лачуьнга, амма Делан Элчано дина долу весет гӀолехь ду олу цара. И Ӏайшатигара деана Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматанна къинхетам бина, царах къинхетаме а хилла, мага ца дина царна и марха кхаба аьлла. И деха марха кхаба мага ца дина царна, иза хала долу дела нахана. И цундела а нежелательно ду олу иза Ӏеламнаха, нежелательно ду иза, гӀолехь дерг суннат ду, хӀунда аьлла Делан Элчано хӀун элира вайга, селхана деш долу хьадисгахь а, нахигахь долуш долу беркат дӀадер дац цара марха сиха мел досту аьлла. И цундела а сиха марха дастар дика ду, и тӀаккха и дин атта дар а дика ду иза. Дин атта дар дика ду, дин хала дар дика дац. И динахь, и жуьгташа, и дин шайна хала мел до, Дала хала дина царна иза. И цундела вай дин атта ду, и гӀолехь дерг Делан Элчан суннат ду, и Делан Элчано и висал а массо а хенахь еш ца хилла цо иза. Массо а хенахь кхобуш ца хилла цо и деха марханаш а, цо и наггахь бен кхобуш ца хилла, Делан Элчан накъосташна юкъера дукха бац и висал еш хилла, кӀезиг Делан элчан накъосташкара кӀезиг деана иза. И тӀаккха гӀолехь дерг иза Ӏеламчу наха муха дийцича, гӀолехь дерг иза дитар ду, иза дитар ду цо, даже цхьа Ӏузб иза дахьа шен дахарехь. Цхьа Ӏузб цо иза дахьа, цунна кхачам хуьлуш ду, и суннат цо дина хир ду. И суннат цо дина хир ду, шен дахарехь цхьа Ӏузб цо иза дахьа а, цунна кхачам хир бу цунаха, иза а сих-сиха леладан хьашт дац, и тӀаккха и Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат леладара гӀолехь ду, Делан элчан суннат тӀехьа а дӀатасавалар гӀолехь ду, цундела вайна, вайн Делан элчан дика суннат дина, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», аьлла Дала Къуръан чохь а, Делан элчангахь хаза а долуш дика масал хиллера шуна аьлла массо а хӀуманна тӀехьа. И цундела Делан элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дина долу, цо массо а хӀуманна лелош долу, цуьнгара масал хьаоьцу вай иза, шен хеннахь марха дастар ду. Амма мегаш дуй аьлча, мегаш ду иза кхабалчуьнга. И марха дукха дезаш нах хуьлу цхьаберш, гуттаре а чӀогӀа дукха дезаш хуьлу цхьаболу наха и марха, и цунна, и шен кхабала аьлла хетахьа, наггахьа, цо иза Ӏуьркъаш хенна тӀе кхаччалца кхабар ха галдаьлла хӀума дац. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.